Kasa pathua klamalong ke padopon bom tribute cup angdungiti ke pathua hut Karbianglong Morning Star FC atum ke hainong e ke ponlong Greater Difu Sports Association atum patir piponsi kidam tang prenipai kebarni pen Difu kasa pathua klamalong ke padopon bom ingdeng hini tribute cup football ke pathu kidam tang pai kuni ni pai trokarni angdungiti pathu pontanglo Pangrum pet terangin koi kache patti donang pong pen angdungiti kache pholake Karbianglong Morning Star Football Club pen cleared up football club ang bongsi che phoponlo Ani kang sampor pai hini ra chitim pen kapathu bang cheng ponsi upu terang atum ta kapathu pen nang an chiting pondo bonta Morning Star atum goal pli clear daba phan piderlo lapen clear daba tum goal hinian si chitu dunun chotlo halapu nong e kapaji ramaya hut ke ha nong e sikasuri thom kebra hini lapen abang sonong e kasa kongchun bang pankaj teronari deng pensi pajir ponlo Lapen kiremanong e tangka sika suri crepe hall lapen nong e bamboo diu alang ahempu waisong terang ari deng pensi pajir pondo Lasona taxi kapathu sek a order dur ke minaya terang anong e jirpo chingri FC atumaphan Karbianglong District Press Club amai phu diganto teron pen kongchun bang Danielson beatum ari deng pensi pajir pondo Halapu kapathu ke menai nong e kilong dun lake Robinson lapen ball ke nep ke thek nai nong e kilong dun lake Rohit Ranghang lapen goal ki pi ke ong nai nong e Sonet Longkumar atumsi chepalong dun lo News report long sudaring ti Karbianglong live